advice of counsel, granted the defendant, Irabor Isaac, bail in the sum of 150,000 naira and two sureties who must be blood relatives, resident and own landed property in Benin City and must be civil servants. The case was adjourned to the 29th of November 2023. Meanwhile, police sources revealed that the two other suspects involved in the case, who are now at large, identified as Ogogo Irabor alias Ajebo. My people, una beware of 419 Foundation orphanage home for Benin. Ajepako orphanage home for Benin na 419 o. No be lie, my people. Wey no ya wey 419 rio ya ra, rio ya towe. Many things full in hand. Una go even hear for him ex-wife to confirm am say, ah, man wey be say no dey take care of him pikin, he wan go dey open orphanage home for Benin. Una see all those food wey una go dey give, all those Indomie wey una go dey give, e go carry dem go sell am. Na so e dey take dey do am. E say because too much of Indomie wey una dey carry come. So my people, Eri orphanage home, the way wey dem suppose to dey do something, when you see say something many wey be say people bring come for you, you as a person wey get good heart, according to wetin you dey do, you want to dey help the less privileged. Wetin you go do? You go carry those food go give another orphanage home because they need am. Because sometimes person fit come my orphanage home, dem no carry go another person home. Maybe dem get something wey be say e no many for their place again. Me wey dem carry something come give, I see say I get am many. Wetin I go do? Shebi I go still carry because of the good heart wey I get, go give another orphanage home. But Isi Oluku Odafe widow, Ajepako, e no dey do like that. This orphanage home wey una dey see for here so now dey talk about, oh, na 419 na e be. Na thief. E say na wetin e like to dey do. Person wey like to dey do something, e say na e dream. But e dream, e no put any 1 cent to say, ah, this one na my dream, I want to make I start am. E open e dream for una head for abroad. My brothers and sisters, make una no mumu for anybody again. If you wan give something to orphanage home, find the good one, the best one, the one wey you know say yes, that your money, e dey really dey go to those children. And this Isi Oluku wey we dey talk about so, the orphanage home wey e open, hey, hey, my brothers and sisters, no be say e open now o, hey, ewo, na e brother pikins. Those children wey dey there, na e brothers, na e brother born am, na e put for there. Then the manager wey dey there, na e senior brother, na e dey there. So anything wey una dey carry dey come, una know wetin the way dem take dey do am. The man go carry, that is the manager wey dey there, wey put for there, which is e brother. Una go even hear am for this video wey I put for una for here. Na e brother dey operate am, na e dey there. The man go carry wetin una bring come, go carry go give e family for house. My people, make una no come abroad, come dey feed another person family. E wey be say e get the orphanage home, e no dey put 1 cent because why? E no dey work. 24 hours e go dey for live video. E go insult e head. E go insult person wey no near am. Na so, na only that one na e get to do. E say e be CEO, CEO. CEO wey be say e no even know how to talk to anybody. Before woman go just open mouth, e go say the woman, na so the woman come dey toast am. But una be careful because I know say na una wey be women, na im dey carry something go there. One day be one day, e go still carry una come for live video. E go say na so una come dey call am every night. Na so una come dey do many, many things because una want am, una need am. E say e too fine. Make una be careful o, this person, make una no trust am o. One lady wey dem dey call Itohan Douglas, e do good for this man. Last last, my people, if una see wetin e do this woman, you as a woman, you go come dey cry for this woman. This woman give am house to take dey for that orphanage home. E say, "No worry, I get house wey be say I no dey use. I go give you, make you take dey do orphanage home." Last last, my people, ha, wetin this man talk, I go even put am for here. E say when e go beat the woman, beat am, beat am, beat am, e say the woman go come come out, come use the man take talk say e don sleep with this married woman. My brothers and sisters, run for this orphanage o, if you no want make your house destroy. Because wetin e no do, e go say e do am. Iya, iya, eti ebone. Dem use am take curse am say the food wey e no eat, na dem go dey see for im mouth dey go. My brothers and sisters, make una no dey throw una money. Una still get una papa, get una mama. If you no get papa, get mama, you get your brother's children. If na only that one, dey feed them. Or people wey dey for your street, dey carry food, dey go dey give them. Dem go dey bless you, dem go thank you. This one na Agbomayese number one, number two. This one na Agbomayese. Woman wey carry am come, Igbe Yese. This lady wey dem dey call Itohan Douglas, ona dey Igbe Yese. Ema ya fefe no eri jobo na wey dey give am help. Na so e dey gbinya ya yese. Unun dan ogba nugba be unun dan agbonari ave na e be. Make una put una money for inside pocket o, make una no throw away am. Nowadays, the worst part of it, my people, the orphanage home wey e dey, e come abroad 1999. E no even get one room. Na so e dey carry mama up and down for rent. Can you imagine? Abeg, if you use this person take do papa, you and your own, emi no ma ye gbeta, because this kind person wey be say na failure upon failure, na e be. Abeg, run for your dear life, because ebo no lele hian oye gede gbe oye nyeke, because woman wey be say carry am come through DHL, Omaloto, Ohoni, e abandon pikin, two children for the woman hand. That woman say, "Ehin yo ba o wa wa gbonore na." So na the course na dey follow and dey go. And this man, na so so women, na e be say e go dey like, asun we winya. Ugege mi no gbekita, we aswe. Make I put this video, more na help me share this video, love and like. Yes, hello, Ray Marvelous, ko yo buta. Ko pe ni ke TOS uma mwe phone, you know. My brother, it's sad news, you know, but please, every sad igbe, you understand. But really, I have to break it out to you. So he said, "Do we understand him, control wa report." E ma we me problem in the Nike we Frankfurt Airport, e control wa road, e to ma ra ma ya wa country black ya. But at the end of the day, ama o me mi ro pa, ama we yo bo. E come around 11:30, wa ya said those things because first month wa ila 11:30. Me said do, e say park it here, o se me, o se me si esi ni wa we fi, o se me no, no si ke me, no do pick me, o mu motor re, o do pick me. Me so wa ne, ni ma we ya gegi re ni, i ma we re ya we do a, i tu o me, you know. So me so wa, ina wa, so wa lele gbe ari e, i bai, me so si me no do pick me, because e yo do pick me, ma ye, i wa nyo, if ma da nyo fi o ye motor we, me ya se fi bai. So, ege me ya gwe, o si mo we gwa we, i bai, me i ge ye we bu me ro, we ye de, anse ge ye we wa ni ye de gbe bu me a de. There's no problem, a fi e kpo yu wa me ne, e kpo ru wa. Ena wo ma se me. So, ege me we ya so ni la wa, me de gbe we la wa, i me i we wa nyo. Me ma e kwe ye we su wa. O gi e se 30 minutes ba me la wa ni ya i ku e. My brother, e kpo ni, ni ku ni wa mu le nya ni we de ri o. No wa mi e ni. E me i we ni so that i go no ro ni do if you ele i se. Me wa ge my brother 3,000 euro online go na ire, 'cause i go ni ufio me for 4,000 envelope vaga no. You understand? I me i be wa bi envelope o pari e, i be at the end the envelope va na me i be do ge 4,000 o pa, 1,000 ke bo pa. So at the end of the day, do ya we e bo na ri 3,000. So it's not really ri me ya, i so i ho wa e, i so wa e, e ro wa ri ya ti o se mo be. Do se baba na ke do tie we na si, my brother, i ma gwa le lo e do hia. Ama mi kene bo na jo na ka na ka ma me wi e kene no na no tuta yi. No pa wi e kene no tuta yi. So my brother, e ye gwa lo we na wa gwa na na we. I have to tell you. Me ma e call wo ki me na, wo ki me ma e mi me no ma e gi a ye na na we. I have to tell you. What did I hear? No ka be in ne so la wo ga receive a message na. Try no tie me be WhatsApp mo. Yo we so to my brother, e be feedback more. Money wey government say make e dey give the children na 300 euro. Make dem ask am whether e dey give them 50 euro for a month. Wetin dey give them 1 centimo wey start from Spanish money, or Europe money, I mean. Okay. 1 centimo, whether they give them. Let me ask them. Okay. If they get any question wey they want ask me, make they ask me. Okay. Make they ask me. I fit tell them say I get the explanation. I fit tell them say I no get their explanation. I no get time to explain to them. But if they feel say the women, if the women feel say me I carry their husband, Mama, wetin vex me, eh? Confront me. You know wetin vex me for, wetin make me come pray for you, say God of our ancestors will continue to bless you. Now wetin I hear for Ajema say, even One of our social media presenter call me from phone, say, when I come talk am say, Aje is not a man to be trusted. That one come call me for say, he know a woman. Na so a woman dey say, wetin make Aje comot? The woman dey sleep around. Aje go go work, before Aje come back for work, a woman dey sleep around. He come dey lie. And another person come tell me, he say, Aje go go work, before Aje come for work, you will sleep with him. And now me I come tell am say, me I come tell am say, make Aje come swear put. If Aje no dey help you dey look after your children, make you go work come. I say, my brother, Aje come swear put. You dey even dey look after my children, make I go work, na be the wahala, na be the problem now. Say, you look after the children, finish. At the end of the month, I go still pay am. Okay. Wey still dey look that pikin. I did not hear. That time I get one daughter. Okay. I go still pay am. Mona ask am whether he never receive money from my hand. Wait, Mama, wait, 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 me I tell them. Wait, me I tell them. Wait, Mama, wait, 1 second. 1 second. Make Mona sell am, make he come dey bring money for children. Make he come dey give the children money. Okay. Those money, Mama, wait, Mama, wait, Mama, wait, 1 minute. Aje, those money, this our sister dey pay you that time when you go look after children, she go come, you wey be papa wey born pikin, your wife go still pay you. Make you still look after the pikin. Come pay the money back. Come pay the money back. Ojida. Omwe black, omwe white. But mi a mo neno mi nene rigo mi akware me ya san we uki agba uri. Okay. Umia mia. Okay. Wana we do to mia mia. Okay. But don't we do to mia mia. Because he contribute among of those things. Okay. Wetin him buy? Me, I dey sell the word now wey dey view am, wey dey watch him. Yes. Ajebon, wey sell the Ajebon, his name is Owowo. Okay. His name is Owowo. So I know him. I brought it to Europe since 99. No be 99, we know. Okay, him name no be Amiya Since 95. Wait, oh, mama, him name no be Amiya. You understand? Normally, na name wey take chop aduro, wey everybody don know and put for Europe. Ah, so. Him name na Ogogo. His real name na Ogogo. Okay. His na Benin name. Okay. Na he get. So the way he know say he take him money, make he come, make he go pay them. Mama, no be only that man mama, he don first do this type of thing for Spain before. He don first carry person money before. My brother, na when na he work. Na he work. He don first carry person money like that. So that one, no, we no, here we no one. Oma come. Yes. I will not be next year. Why you go carry person money for Madrid? You still go carry for Germany, where you never even reach 2 years. Mr. Irabo Isaac, who was arraigned before Magistrate V.E. Oyekpe in the Akedolo Magisterial District on a four-count charge, is alleged with others now at large to have between the year 2019 and 2023 at number 1 Market Square, Okungu community in Benin City, conspired among themselves to commit felony to wit, stealing, and thereby committed an offense contrary to section 412 of the Criminal Law of Edo State 2022. The charges also include criminal damage of property of one Ituang Douglas, and thereby committed an offense contrary to section 413 of the Criminal Law of Edo State 2022, as well as altering the structure of a building in an unsuitable manner without a consent, and thereby committed an offense contrary to section 345 and punishable under section 353 of the Criminal Law of Edo State 2022. When the charges were read to the defendant, Irabo Isaac, he pleaded not guilty. Prosecuting counsel N.A. Ukpebo Esquire was represented in court by Obayi Musa Esquire, called for the diligent prosecution of the defendant towards ensuring that the nominal complainant, Ituang Douglas, gets justice. Presiding Magistrate V.E. Oyekpe, after listening to the submissions of counsel, granted the defendant, Irabo Isaac, bail in the sum of 150,000 naira and two sureties who must be blood relatives, resident and own landed property in Benin City and must be civil servants. The case was adjourned to the 29th of November 2023. Meanwhile, police sources revealed that the two other suspects involved in the case, who are now at large, identified as Ogogo Irabo alias Ajebo